kohtu käiva järgi. Kohus otsustas tunnistada süüdi karistusseadustiku paragrafi 114 lõike 1 punkti 1 järgi ja karistada vangistusega 15 aastat. Selline on süsteem. Ma ei saa kõikidele inimestele kaasa tulla, eks ole? Ja mitte midagi inimlikku. Kas te teate, mis on tunded? Kuidas? Tunded. Tunded! Te teate, et see on õige! Sa tead, et... Ole kinni oma suure! Hävitasid, on vaja uuesti üles ehitada.